Ay, naimbag nga malantayan kakabsat, dagiti agay-ayat nga permi. Para kanya yung amin dito. Agkal ayat ko ken ka ngan pulos di mo makita kasla at amaak nabuybuyain ka ngamin di mo amo addatrik na dakkel ayat ko ken ka ngan pulos di mo makita kasla ak amaak nabuybuyain ka ngamin di mo amo addatrik na anya ket di tirigat na no kusunadam di nakakursunada laglag ka si kapuso taapay lang nga isu anya ket di tirigat na no di na amutang marik na umanay aliw-liwa no may lawan nga isem na ka nagsakit no magkit-kita addat sa balik di taarpad ket sika tay inggitan na iparangarang mo nga isu saan na siya dakkel ayat ko ken ka ngem pulos di mo makita kasla ak kamaak nabuybuyain ka ngamin di mo amo addatrik na anya ket di tirigat na no kursunadam di nakakursunada laglag ka si kapuso taapay lang nga isu anya ket di tirigat na no di na amudam marik na umanay aliw-liwa no may lawan nga isemen na ka nagsakit no makit-kita addat sa bali di taarpad ket sika tay inggetan na iparangarang mo nga isu saan na siya nagsakit no makit-kita addat sa bali di taarpad ket sika tay inggetan na iparangarang mo nga isu saan na siya iparangarang mo nga isu saan na siya anak gagayan kan kakabsat this is SMTV Shell para kanya yung amin daytoy nga agay ayat titak kablubong